Kasadvi katwaye kibanza ca mbere muri top 5 yacu uno munsi. Murabona rero bari muri studio ABJC, Association Burundaise des Journalistes Culturels, ni ku munsi w'ejo aho bazohura kugira bahimbaza umunsi mukuru w'ubunane. It's a Friday! It's a Friday! Hari umusore yitwa DJ Bobo yatuzaniye mixtape zishika kuri zitatu. Tugomba tubahonje iya gospel. DJ Bobo. B News. B News. B News. Sanchez. Bonane, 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 bonane. Yes, urumva ko tukiri muri mood ya bonane. Impamvu twatanguje kano karirimbo si yindi ni kubera ko ku munsi w'ejo ategekanije bonane y'abamenyesha makuru b'imico kama nakaranga abitwa ABJC, Association Burundaise des Journalistes Culturels, ni kuvuga abajournaliste bazoba bagiye hamwe kugira bifurizanye umunsi mushasha canke umwaka mushasha. Azoba ari yari kuri Master Club Restaurant, ni kuri Avenue hajya bayita gute Route Gatumba ya ugiye za Club d'Irak urenganya kwa Vigatoyi ucubona ikigo ahoze hari Binibe nimba nihenze. Ikigo kinini cyitwa Master Club Restaurant niho hazobera umunsi mukuru w'abamenyesha makuru b'imico nakaranga. Rero nizera ko abantu bose batumiwe, turaza kubigaruka ko turashobora guhava twakira peut-être Alenova, ni president wa ABJC, Association Burundaise des Journalistes Culturels. Turashobora kwakira Christian Xavier, ni president wa komisiyo jeje gutegura ubunane. Cyane turashaka kwakira Minushi canke ubundi aza kuboneka canke Digne Delicia, abo bose bariko barategura urubanza kugira rugende neza. Abanyabigega natwe ejo tuzoba turiko turagaburira abantu Père Noël, ejo bizoba bimeze neza cyane. Hama rero reka dutangure tubaramutsa mwese abakunzi ba BTV. Iki ni kiganiro B News, mututunge gato mu gutangura habaye akaerere gato yaho amajo atasoka neza, ariko murabizi ko ivyuma ngo bidasezerana. Ikiganiro rero ni B News, muri kumwe na J-Spox, mama muri kumwe na Spox canke Rafa. Uno musumuza kuba muri kumwe nanje mu winga bw'ivyuma, turi kumwe na Claude, Cherissa, Emmanuel na Boris, nibo batuma amajwi n'amasanamu abashikira bimeze neza. Muvise rero ko bonane ntitwara dukina indirimbo zo hanze muri B News, ariko mudukundire tugacishemwo na kerembo kitwa tupate remix. Tupate nini this Friday twagiye it's a Friday. Twende tupate, twende tupate. It's a Friday. Sinazifuna leo bunazibira cyo kubanza kunye. It's a Friday. Nako nashaka mwumve gusaka Friday. Twende tupate. Tugature uitwa Floris Kijana, shoferi Kijana, manager wa Spokesman. Turakagote yahuri hose. Yes, n'umuryango wa wose. Reka rero tugaruke ni twende tupate, hama tuza tubabwira ko ikiganiro cyacu giteguye no munsi. Turazifisa amakuru kuva ku makuru yaranze indwi heze. Turahera dimanche kuri Worship Again, umubavu event. Turavuga itahuka canke urugendo rwari rwafashwe na Natasha. Tuza kuvuga ku mafoto yagiye araboneka ya Uncle Crazy na Big Fizzo. Turaza kuvuga kuri byinshi, turaza kubashikiriza n'indirimbo shasha. Namwebwe murashobora kugira ico muterereye, haba mu cyumviro canke ari kibazo mukatubaza muciye kuri 77 56 56 36 77 56 56 36. Mutwandikire mutwereke ko tutariko turatamba twirorera. Ikindi naco nuko duhava twakira abaje guhayanisha ivyabo. Murazi ko
ibiganiro byose vya BTV ngaha biba biha akaryo umuntu wese afise icakora. Muri no misi rero hagezweho ama université mwarabonye ejo twarakiriye abo muri Espoir d'Afrique, Université Espoir d'Afrique canke Hope Africa University. Uno musi turaza kuba turi kumwe na BIU, ni Bujumbura International University. Ariko kandi mwarabonye twakira abitwa ba United Scholar Center batubwira kwiga hanze, mwumvise Celepe bababwira ati iratanga ubumenyi bitando. Namwe mwese mufisi ibyo mushaka guhayanisha murahawe ikaze. Inimero nizijya nyene canke mukadusanga aho dusanzwe dukorera ngaha kuri BTV, ni quartier asiatique avenue Nahangwa numero 22, dufatanye na Ladak uburenganye gato kwa Adams, ucubona etage yanditse BTV. Turugwego nitworoshe dukorera mu kirere, twarahezagiwe nituraho hasi turabo hejuru. Bacha turondera akaririmbo narahezagiye na karimbo ka MTC, ariko ni nyuma yaka katupate. Rero nama commentaire yanyu kuri Facebook turasoma, ni Best Entertainment Television, ariko mwibuke kugira like. Yes, turaza kugaruka mukanya inyuma yaka karirimbo. Give me your heart, don't cause the gate. They go back. On the Friday, That's way. you the one in the million. That's way. You the one in the million. When I want a million. Naswe akaririmbo ka Mr. Chorus ari kumwe na MB Data. Reka rero mu byo twabateguriye turaza guhera kuri top 5. Top 5 murazi abasotse indirimbo nyinshi, ariko turatoramwo zitanu. Tukavuga ati tugerageje twebwe kuraba, turabona ko yatwaye ikibanza ca gatanu bivanye ama views n'ibindi bitandukanye. Turera ku ndirimbo yatwaye ikibanza ca gatanu, indirimbo ya Big Zoe. Indirimbo ya Big Zoe, reka tubaka ryo muyikurikirane tuca tuza tubabwira indirimbo yaronse ikibanza ca kane. Twagiye. Yeah. Big Soul. Trick on the beat, trick on the beat. Zobikora yitwa Tripalium. Ni indirimbo ya Big Zoe, niyo twaye ikibanza ca gatanu muri top 5 ya cyuno munsi. Mu kibanza ca kane tuhasanga indirimbo yitwa Fati y'umuririmbyi, akongera akaba no muhinyanyuzi yitwa Tidrick. Reka muyikurikirane nayo nyene tuzaza kubabwira donc ico twisunze kugira tuzitonde, kuko ariko bariko baradukurikirana barashaka guterera iciyumviro bakavuga mbe twihenze. No kuvuga bashaka guterera iciyumviro muciye kuri 77 56 56 36, barashaka kuzitwandikira ngaho kugira mugume muzibona, mubone ko mushobora kutwandikira. Twagiye na Fati ya Tidrick. Tidrick again. Fati mtoto mzuri sana kama malaika. Fati. Yes, ni Fati yatwaye ikibanza ca kane muri top 5. Mu kibanza ca gatatu tuhasanga indirimbo ivuga ati Yesu ni muzima, ni ya David Nduwimana, n'umuririmbyi asanzwe akora indirimbo za gospel, akaba abikorera hariya mu gihugu ca Australia. Yevoriwe hariya kwa Apollinaire, murabizi ko yari umuhungu wa Apollinaire. Ego twagiye rero ni indirimbo Yesu ni muzima. Hallelujah, kuzimu habuze intsinzi. Yesu ni muzima. Yesu ni muzima na karirimbo ka David Nduwimana, kakaba katwaye ikibanza ca gatatu. Mu kibanza ca kabiri rero hari indirimbo Pampana, ni ya Meili ari kumwe na B-Face. Ni indirimbo ishushe cyane, uno munsi ntibiza kuba byoroshe kumbure hariya muri arena canke kozi kuba Runtown DJs, Crystal kwa DJ Pole n'ahandi tuza kuba turi nzohamagara Meili anyigishe kuyiririmba, sindabimenya ariko kutamba nogerageza. Twagiye na karirimbo Pampana ka Meili na B-Face, kakaba katwaye ikibanza ca kabiri. Nyaruka abadeje bamaze kubashika. Nyaruka abadeje
kidaje kandi ari indirimbo yitwa Kadaje ya Oleg iri mu gusohoka vuba cyane kuri station hirya ejo yari Akadaje coming soon buja to Gitega. Rero maili wewe yaramutanze avuga ati fatikidaje yesai na karirimbo pampana katwaye kibanza ca kabiri ka maili hamwe na B-Face karyohere abo tubona bariko baradukikena bari yari akumutanga ni Ray Mugisha ari kumwe na Janvier na Ange. Ray turamuha ikaze Mugisha asanzwe ni mazina kwanza wa Mugisha lete hano kuri BTV kandi basanzwe ari n'abagenzi en plus de cela BTV warayikurikirana ari hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika araba YouTube Facebook ariko ubu ariko yiraba live aciye kuri Star Times kubera abo bafise ijya antenne parabole ayiraba kuri numero 781 mais ku ufise ijya decoder terrestre niko babayita ayiraba aciye kuri 106 tukaba turako karirimba ati mu kibanza ca mbere rero hagiye karirimba kae na karirimbo ka Satubi canke Satura canke afisa amazina menshi Sidibe Maresha n'izindi ni indirimbo yitwa Your Day sinzi ko muhinga bw'ivyuma bamaze kwitegura iyo ndirimbo rero tukaba tuyituye kwanza abantu bose bafise n'ubugeni ku munsi wejo zino ndirimbo rero muravye ukuntu twazitoye ico twagiye turisunga muca mubona n'ukuntu zagiye zirakundwa zikurikirana no kuri YouTube n'ahantu hatandukanye aho ubona ko novuga ati nka Sadbi niyo ndirimbo iri hejuru muri izo ndirimbo zose twabaye ku ma views niyo ndirimbo yakunzwe yazanye ama polemique menshi niyo day reka tuyikurikirane tuce tugaruka tubabwira uko ikiganiro cyacu kibandana Amandine aragiye please away aragiye nubundi ntamyakijana aragiye aragiye na karirimbo Your Day Kasadvi katwaye kibanza ca mbere muri top 5 yacu no munsi reka tugatura abantu bose bafise bo abakira ba jeune marié no kuri nkababone sport hariya ni benshi bagize ubugeni ba Muserukolino abimirije nkaba Rosine nabandi ukacubona rero nabo ba Simplice hamwe na Amandine bwari ubukwe bw'amateka ubukwe bwashoboye guhuza Bikfizo na Sabiku kuri mariage imwe umwe akaririmba undi akaririmba ivyo bintu mengo hari wari yashatse kubikora yitwa Gustave Papa Lacoste vyavuye bimugora ubwanyuma ariko kandi cyene buga ko ari umukobwa Papa Lacoste nawe nyene aheruka basha bazoducamande twarasize umukobwa wawe mwiza cyane umukobwa twakundanye yarako ego rero turabatuye ako karirimbo abantu bose bazokubaka ugwawejo eka mbere no mu kwezi kwa kabiri n'ibindi reka inyuma yo karirimbo dukwirikiza karirimbo nako karaka mbere mu ndwiheze muri top 5 kitwa Nushimwe ka Natasha na karirimbo nako nyene mu ndwiheze niho kari kagisoka kandi karashoye kuronka power play kwiye uno munsi urabona ko dufise Sadbi Your Day twagiye gato iburyo yes na karimbo Nushimwe ka Natasha la Bamba la Noma twababwiye ko B-News yacu iza kuba ndende ni special no munsi harabatumire tukirindiriye nibaboneka turabakira ariko batabonetse turaza kubandanya nivyo twabateguriye twabamwemereye twabemereye amakuru atandukanye turazigarutse mu kanya tuyabashikiriza ariko hari programme shasha twatanguye nakajyo duhaye aba DJ turaziko bahari benshi bakora neza bafise ingabirano zirenze meme na zijya zaba bandi twemeraho muri East Africa nukuvuga mu gihe tutaratangura ama mix live nga muri BTV turahakajyo umu DJ afise mixtape nziza yemera avuga ati ni mixtape nziza singombwa ibe iyindundi gusa naho ibari ivanze en plus de cela itegerezwa kuba ifise amasanamu meza adateye isoni atarimwe abatikwije
agaheza akayizana ngaha itarimo n'ibintu byinshi by'amalogo agaheza akayizana ngaha tukayiraba dusanze ari nziza tugaca tuzibereka mwarabonye la fois passée ya DJ Mario niyo yari maze iminsi icako ubu rero tugomba tubahonje hari umusore yitwa DJ Bobo yatuzaniye mixtape zishika kuri zitatu ariko zibiri nizo twasanze zikwije ibisabwa tugomba tubahonje iya gospel tugomba tubonje ya gospel muzoyikurikirana ku munsi wa Mungu ariko kandi ngira no mukurangiza turaza kubahonja n'indi mixtape yiwe yewe muzokurikirana ejo samedi aho twagiye turategurira ayo ma mixtape muzoza muratuzanira reka rero tudatevye tubasigira tuca tugaruka twebwe inyuma y'akanya gato tubashikiriza amakuru turangiza n'ikiganiro cacu mwibuke ko n'inyuma y'iki kiganiro muzakurikirana ikiganiro c'abakundana mushikirizwa na Arlette Mugisha ari kumwe na Douglas twagiye ni mixtape ya DJ Bobo sinzi ukuntu yitwa ariko icyo nzi ni 100% gospel twagiye turabe na karimbo gatangura ze kugaruka mumbwira ama commentaire mumbwira ati hano uyu DJ arashoboye canke bimeze gute twagiye DJ Bobo DJ Bobo Ekisa yangitse samurava Ekisa yangitse mwana mu rugo Baddest of the Burundian DJs. Na ukinjeki hapa imetoka fa Shabu niho nari mperereje Muruba kugwa we niho makereje Nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hey, DJ Bobo anabamba sana kabisa. Mimi wina hata kama pesa sina Lamborghini na bima najua zote hata nipa Barahitakiwe nabo bihindura Nemigisha tuguma duharura I feel good, I never lose I'm glad one more time Yes na karirimbo ni mixtape ya gospel ya DJ Bobo tugeze karirimbo ubunesha ka Prince Mushindi turabona harimo indirimbo nyinshi MTC arashoboye n'izindi sizo ngaha gusa ni indirimbo nyinshi cyane reka rero novuga ati turiko turagana ku musozo wa kino ganiro cacu twabemerera amakuru mu ntango za kino ganiro reka ariko turabona ko hariho abashoboye kutwandikira nubwo ubutumwa tutaza kubusoma bwose ariko nubwo atari mwanya wo gusaba indirimbo uyu turakimwemereye yavuze ati hello Spox shaka unshirire mu indirimbo ya Estanish nunkoroge ndi MS Celeste Munyakabiga ako turashaka kugashiramo reka tugashiremo cyo dukurikira indirimbo narahezagiwe ya MTC cyo tuza tugira ko tubabwira amakuru novuga amakuru nyene twari twabateguriye akaririmbo ni nunkoroge ka Estanish naye nshatse kuvuga ati ni munkoroge ngo mushiremwo ntambe none baciye bashiramwo vraiment ntaco reka turaza kuhera ku makuru y'umubavu event canke novuga ati worship again reka ariko ayo makuru tuyavuge inyuma y'aka karirimbo ka MTC daje nanje mukanya ndabaye mistari ndababwire aka karimbo n'akarimbo nkunda cyane ko mu MTC twagiye ni bamwe mu bari muri iyo evenement ya umubavu event twagiye Ukubwira neza kuri kugendana tukugaragaza kwicibiro chimana zakiwe imiyaza yose yisuru ngo narahezagiwe niko biri ntibihinduka n'akarimbo ka MTC akarimbo karimo amajambo aryoshe cyane abantu bose muri ko muraba BTV mwarahezagiwe abantu bose donc novuga ati muhari kuko mwahezagiwe twari twabemerera amakuru
ava hariya muri Worship Again, sinzi ko muhinga bw'ibyuma budufasha, hariho navuga ati ku munsi wa Mungu harasozerewe icyo bita Worship Again, ni edition ya gatatu, ni edition isanzwe itunganywa na Worship Again Entertainment ifatikanije na Revol Jesus isanzwe irongowe na Vestine Anderson, ubona mukaba muzi ko ari umuririmvyikazi yatwaye na Isanganiro Award edition y'umunani ku ndirimbo yiwe yitwa Vuga. Murabibona ko byari bimeze neza ku mafoto, byateguwe n'umusore asanzwe arongoye Worship Again yitwa David. Byari ibintu vyiza kandi cyane gose. Reka dukurikirane akandi karirimbo amatuce tuza tubabwira ayandi makuru twabateguriye muri ino kiganiro cyacu ca B-News twagiye. Izina ryawe nirishigwe hejuru Jehova Sabaoth, Jehova El Shaddai, Imana ikiza. Yes, na karirimbo umetukuka ka bamwita Innocent Kazera ari kumwe na Big Fizzo, na karirimbo nako nyene kakiri mu turirimbo dushasha twasohotse, nako kazuba kari muri top 5 y'indwiza n'izindi zitwa My Only One za Msamaria Daniel, kumbure n'izindi zoba zasohotse. Amakuru rero ava kwa Big Fizzo, ni Big Fizzo twabonye ko ku munsi w'ejo ku mbuga gwiwe cyangwa ku mbuga ziwe yashize ahabona amafoto ari kumwe na Uncle Crazy. Turabonye aka video kazunguruka ariko araramukanya na Uncle Crazy n'ivyubahiro vyinshi, musanzwe muzi ko ari bamwita gute, nagomba ndavuge mu Giswahili ariko kuvuga nabi, ariko numwishwa umwana numwishwa canke muyomba bo mpava nihenda. Yes, murabona rero bari muri studio n'aba DJ Saido n'abandi, bakaba ubona ko batohurira muri studio kubw'ivyo nyene. Ni collabo tuvyitege cyane, yashize gusa kuri ku mbuga ziwe ntaco yavuze, ariko yaravuze ko turi mu gikoni. Rero twitege kumbure collabo. Hari collabo nyinshi zabayeho za Big Fizzo hamwe na Uncle Crazy muyomba wiwe, harabaho kumbure na periode bagiye mu byo bita beef ya vrai, ariko beef yahavuye ihinduka beef novuga ati beef ya maendeleo canke novuga ati y'ivyashara, aho nibaza ko mu gusubiza hamwe mwabibonye bashoboye kuduza abantu kuri Musée Viva muri concert. Niko abaririmbyi benshi bo hanze babaye, aho usanga barahuma amaso abafanzi bakaja ngaho, aho gasanga ntabwo nkururi hagati yabo. Rero naye mvuze ko ni indirimbo nyinshi bakoze, ariko hariho jewe ntazopfa nibagiye yitwa Garuka kufise umu ex agikunda ashaka kumbwira ati kuva dutandukani wanje ntakigenda, ivyo nkora byose biracumbagira. Reka bakadushiremo gato, ndaza kugaruka ndababwira ahantu nkunda cyane cyane muri ako karirimbo, amatwitege ikindi kintu hagati yabo kiruta mbere wanashaka niki. Twagiye ni Garuka ya Big Fizzo ari kumwe na Uncle Crazy ari kumwe na Big Fizzo. Ni indirimbo imaze ngira nk'imyaka nka 13, abitwa nka ba Sherissa ntibari bwavuke vraiment. Kuva dutandukanye wanje ntakigenda, ivyo nkora byose biracumbagira. Garuka ka Big Fizzo karimbo kari ya masix vraiment. Yeah, my man Saido in Holland. Did you say? Ako kantu tora dupingira amahera. Saido in Holland. Tubandanya makuru akwirikira Boris na makuru ava kwande, dushiremo akaririmbo hama dutandukire kuyandi makuru akwirikira. Sachant point à quel sens c'est voué, les enfants de la rue, la violence, les mots pardon. Nisaidie na karimbo kandi mwage mu yandi makuru twari dufise na ya Andi Mwage, aho twabonye ku munsi muri no ndwinyene yashobe kwakira umuririmbyi akongera akaba n'umuhinyanyozi, ariko benshi bamuze nk'umuhanyanyozi yitwa Arnaud Gasige, n'umuproducteur w'umurundi asanzwe akorera ibikorwa by'ari mu gihugu cy'u Rwanda, aho yaje kugira ashire nk'ukuboko muri album yiwe igira gatatu. Hari album Nisaidie, hariho album zigera kuri zibiri, ubona ko iyi album ije gukogwa muri Kuza Music n'abaproducteur babiri ariho Big Bass hamwe na
Arnaud Gasige tuyitege hama reka turangirize karirimbo k'aba journaliste culturel na karirimbo bakaturonderere bagakoze mu ntumbero yo gusezera nyakwigenderanye icubahiro umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza aho nca ndangiriza ku makuru avugwa ku ba journaliste culturel ni association yitwa ABJC Association Burundaise des Journalistes Culturels twagiye Wari mwana umukinyi w'umupira umugabo umuvyeyi umukozi umwigisha umuvugabutumwa umukuru w'igihugu kwibagiranwa mu mateka y'Uburundi kwibagiranwa no mu makungu kwibagiranwa mu mateka y'Uburundi kwibagiranwa abana mba yes na karirimbo kawuja abamenyesha makuru b'imico n'akaranga hari hariya kwa MA Production kwa Amiri aho ubona bashoboye nabo nyene kuvuga ati twebwe nubwo turaba journaliste bamwe twatangiye turabaririmbyi tuja mu journaliste kandi abandi nabo batangara aba journaliste bararirimba murabazi ba Mipro ba Renine n'abandi batandukanye ubu baragiye hamwe barashira gukora indirimbo bamwe bararapa abandi bavuga amateka ya nyakwigenderanye n'icubahiro umukuru w'igihugu uti rero havugwa maki muri ABJC Association Burundaise des Journalistes Culturels ni ku munsi w'ejo aho bazohura kugira bahimbaza umunsi mukuru w'ubunane canke basangire bunane ni association kwije umwaka ivutse umwaka urenga kwa mezi makeyi ariko urabona ko ibikorwa baragerageza naho kumbure byose bitaratungana ariko rero ku munsi w'ejo hariya kuri Master Club Restaurant ni hariya uri kuraja mu Gatumba urenganye gatoyi liquid canke kwa urabona ku ruhande rw'ububamfu ahahoze Pinide canke Binibe nimba nihenze niho bazoshobora guhurira basangira sibo bonyene bashoboye kugurura umuryango aho bahaye ikaze aba journaliste culturel bose n'abatari muri iyo association aba youtuber n'abandi bose bazoshobore kwifadikanya nabo kandi n'urubanza ruzoba rufise abatumire biteka nka mustaneri wa commune Mukaza hazoba hariho Maître Jean Muvayo hazoba hariho usanzwe atwara ikimenyesha kinyamakuru jimbere ariwe Lohan Rugero hazoba hariho Pacifique abona bamenyesha makuru bo muri jimbere bazoba baje kugira wanashaka bace binjira icese muri Association Burundaise des Journalistes Culturels hazoba hari nabandi twubaha muri uno mwuga kandi badutanguriye tuzogaruka kuwa mbere tubabwira uko vyari bimeze reka rero twebwe tubasezere tubashimira babanye natwe mudutunge ku mwanya twarengeje ko mukanya muca mukurikirana ikiganiro c'abakundana mushikirizwa na Douglas hamwe na Arlette abarafise umutumire w'amateka nizera ko biza kuba bimeze neza shimire Claude mu binga bw'ivyuma Emmanuel Boris hamwe na Sherissa mwakoze naho ubutaha ciao BTV Burundi presents B News. B News.